k'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ hkawˇ k'o piˍ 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 mehˆ k'oˆ kehˬ, hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ. K'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le k'oˆ ve chi k'awꞈ hto maˍ laˇ paˍ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ a ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ceh tiˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh k'oˆ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ ka naˆ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve htaꞈ nyi leh maˇ daꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha te hpanˍ shaˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ chaw aꞈ maˇ te hpanˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ te hpanˍ leh chaw yaˇ geh k'awꞈ yuˬ laˬ leh chaw yaˇ htaꞈ awˬ meh meh tcuh ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ laˇ ve to nuˇ shaˆ nyi leh awˬ meh k'awꞈ meh piˇ ve, chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ leh teˇ geh k'awꞈ chehˇ a ve htaꞈ k'awꞈ nyi leh, chaw yaˇ ga piˇ paˍ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law ce to nuˇ shaˆ chi. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ awˉ leh, nyi kuˇ yuˬ a kuiˬ lo awˬ shaˍ k'awꞈ caˍ la piˇ leh, nyi kuˇ oˇ ve yuˬ leh chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ te leh piˇ a htaˇ hehꞈ, yawˇ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ chaw yaˇ yoˬ. Hpu shi maˇ heˆ, mawˇ jeˬ maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ, kanˇ paˆ maˇ heˆ. Chi pa taw leh, ngaˬ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ve, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw နိုင်ငံတော်အစ အိမ်ထောင်က k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ. Ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw yehˬ k'a 115 yehˬ ve aꞈ pawˇ a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te taˍ ve. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ la tuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ cawˬ la tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nyi ma shiˍ lehˬ a shaꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ k'oˆ ve, နှလုံးသည် အသက်၏အခြေအမြစ်. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e le, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw lo maˇ daꞈ laˇ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ-oˬ. Yawˇ nyi ma maˇ hpu maˇ kehˬ laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw moˍ chaw cuˇ k'o yehˬ k'a teˇ maˬ lehˬ maˇ daꞈ. Chaꞈ chiˇ jaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ laˇ k'o, maˇ daꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ te leh, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ teˇ venˇ teˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ chaꞈ chiˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ pon chaw yehˬ k'a teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma cawˬ ve. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ htaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hpawˇ, yaˇ miˇ ma chi awˬ miˇ ma. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve cawˬ la ve. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e taˍ ve awˬ ti teˇ ti hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yehˬ k'a k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a htaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'o, miˬguiˬ hk'oˆ yehˬ k'a taˍ ve maˇ shuˍ ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yehˬ k'a taˍ ve, Aꞈ hkaˍ yehˬ k'a taˍ ve, bon yaˇ yehˬ k'a taˍ ve tiˉ k'awꞈ mawˬ jaw htaˇ, yehˬ k'a taˍ ve chi hk'e le ve maˇ heˆ ve kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu hk'a biˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve, chi htaꞈ yehˬ k'a taˍ ve tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heˆ k'o hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o le, monogamy tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Monogamy k'oˆ ve chi, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˉ suh law hk'a te yehˬ k'a taˍ leh heuˆ daꞈ k'ai ve awˬ liˇ. Chi ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ ve yehˇ chehˇ ve, neˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve, chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw lo yehˇ law le k'o, chaw aꞈ shuˍ ve caꞈ mawꞈ lonˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve, luˬ g'awˬ k'oˆ chi maˇ laˇ awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. Chaw hk'e le ve le, a ciˉ tuˬ k'oˍ ehˍ cawˬ naˉ le, caꞈ mawꞈ lonˉ chaw hk'e le ve chi teˇ ceuˬ chi kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ maˇ shuˍ ceˇ. Yawˇ chaw haˍ ve teˇ hkeh, yawˇ heuˆ haˍ ve teˇ hkeh tiˉ, oˇ ve teˇ hkeh tiˉ chehˇ ve ceˇ, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ chaw k'oˆ mawˬ le. Chi ve Africa mvuhˇmiˬ lo shu to nuˇ to shaˆ caˉ daꞈ leh chaꞈ nyi ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ la ve, hk'e pa hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ g'a heuˆ ve k'oˆ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ chi awˬ, yaꞈ nyi gaˬ yehˇ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw maˇ ve yehˇ chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh polygamy tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Polygamy k'oˆ ve chi awˬ, Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ k'o awˬ hpawˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve, hk'a biˇ k'oˆ chaw, cawˬ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ nyiˇ g'aˇ laˇ shehˆ g'aˇ laˇ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ te leh hk'a biˇ heuˆ k'ai ve. K'o chi teˇ maˬ chaw hk'aˬ k'awꞈ lo ngaˬ hui g'a mawˬ le k'o, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te leh awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ heuˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a g'aꞈ ca k'o g'aꞈ ca maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ ngaˇ g'aˇ te leh, awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ hk'a gaˬ heuˆ a ve law. Chi pa taw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ ca k'o, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ suh law hk'a te heuˆ ve k'oˆ chaw, ca haˍ jaˇ ve, iˉ caˆ ve yehˬ k'a maˇ heˆ k'o ca haˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ le, Saˍraˆ heuˆ ve, Haˍgaˍraˆ kaꞈ heuˆ ve, Keˍtuˇraˆ kaꞈ heuˆ ve. Awˬ k'o Yaˍkoˆ yuˬ law k'o, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ ve, awˬ viˉ ma Leˉaꞈ kaꞈ heuˆ ve, awˬ nyi ma Raˍhkeˍlaˆ kaꞈ heuˆ ve, Leˉaꞈ ve awˬ ceˬ ma kaꞈ heuˆ ve, Raˍhkeˍlaˆ ve awˬ ceˬ ma kaꞈ k'awꞈ heuˆ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o chi, chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ ca ve hk'e le hpehꞈ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Haˍnaˆ ve awˬ hpawˇ Eˇlaˍkaˍnaˆ yoˬ le. Eˇlaˍkaˍnaˆ, Haˍnaˆ ve awˬ hpawˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ pa. Haˍnaˆ heuˆ a ve yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ a ve, paw hkuˇ mehˍ oˇ ve paw hkuˇ. G'uiˬsha a hkaw anˬ hk'a dehꞈ piˇ a ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. K'o jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'o taˇ k'oˆ loˬ naˉ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ taˍ leh jawˇmawˇ hk'a hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ miˇ ma chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve chi hk'aˬ hk'e htaˇ taˍ ve law le k'oˆ ve chi k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ miˬguiˬ chi awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ ti pa leh ti caˇ hk'a caˇ ve, te puiˉ la ve, ceˇ caˬ hu ve te puiˉ la ve awˬ co-e htaˇ, maˇ oˬ ve chi ve htaꞈ heuˆ ve ceˇ. Ti caˇ hk'a caˇ puiˉ la ve, hpaw to ve awˬ ca maˇ heˆ le, ti caˇ hk'a caˇ puiˉ la ve leh awˬ hk'aw leh chi ceˇ hu caˬ hu caˇ ve. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chaw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ leh yaˇ paw a laˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ oˇ chi a ciˉ uiˍ a laˇ k'o, kanˉ te g'a ve teˇ hpaˍ, yawˬ ehˉ hawˉ ve teˇ hpaˍ ti mi ti k'ai ve te pa taw, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ laˇ ve teˇ yanˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ nu teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve yaˇ hk'a biˇ k'awꞈ paw la htaˇ, awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ la htaˇ, kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a leh yawˇ g'aˇ hteꞈ paw sha g'a ve pa taw, hk'a biˇ heuˆ ve. Chi pa taw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve chi, chi ve a laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Chi pa taw leh, polygamy tehꞈ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve chi a sho-eˬ htaˇ cawˬ taˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co kaꞈ hpaˇ shiˉ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ le. K'o k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve kaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ heuˆ ve maˇ heˆ. Paw leˬ teˇ hpaˍ, lawˇ paˇ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma heuˆ ve heuˆ ve k'oˆ ve heuˆ ve maˇ heˆ, hkehˉ maˇ caˍ le. Maˇ caˍ caˍ te leh ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve hk'aw te k'ai taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Chi awˬ nyi hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve. K'o shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ yuˬ law k'o hk'e leh, le, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hpawˇ hk'a biˇ heuˆ ve ceˇ le, polyandry tehꞈ k'oˆ ve ceˇ le, bigamy tehꞈ k'oˆ ve, plural marriage tehꞈ k'oˆ ve, hk'a biˇ heuˆ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ heuˆ ve. Chi ve awˬ lawn teˇ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chaw teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ k'o cawˬ chehˇ ve pa taw, le awˬ meh chi tawˆ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn teˇ k'o ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ g'a shiˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ maˇ heuˆ heuˆ-e te leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ geh chehˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ la ve le. Promiscuity le, promiscuity. Yehˇ ve chi hk'e te yehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, awˬ hpawˇ teˇ maˇ heuˆ, awˬ miˇ ma maˇ heuˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ geh heuˆ ve, yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ geh chehˇ ve, teˇ ceuˬ k'awꞈ nyi k'o, neˬ maˇ Laˇ huˍ e kuˬ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ chi ve a caˇ k'awꞈ shuˍ laˇ ve, teˇ g'aˇ heuˆ ve teˇ hkui heuˆ k'o baˬ leh, oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve baˬ ve, oˇ ve maˇ kaꞈ oˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ heuˆ ve. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hpawˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi k'awꞈ lo yawˇ hui heuˆ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ nyi htaˇ, hkehˉ hk'a leh caꞈ leh heuˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ oˬ ve ca cawˬ la ve. Chi pa taw bon le bon maˇ yaˇ k'oˆ ve naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma maˇ heuˆ kaꞈ yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ geh ca zuhꞈ e ve aꞈ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ laiˉ g'aˇ geh ca zuhꞈ e ve. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a ca ve awˉ hpawˇ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ liˇ lonˉ chi hk'e ve awˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ na nyi laˇ gaˇ ve chaw, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve meh, teˇ geh zuhꞈ tuˬ, neˬ maˇ to nuˇ to shaˆ k'o, awˬ shawˍ chaw ve k'oˆ ve le, chaw a k'o, teˇ geh zuhꞈ ve k'oˆ mehˆ k'o maˇ k'awꞈ na sha. K'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve meh, awˬ shawˍ chaw tuˬ teˇ geh zuhꞈ daꞈ tuˬ chi hk'e te tuˬ awˬ pon laˇ k'oˆ ve chi, na nyi tuˬ cawˬ la ve. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma heuˆ ve, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ, aˬ htoꞈ ma pa taw heuˆ ve le. Chi hk'e te daꞈ tuˬ awˬ pon heuˆ ve laˇ k'oˆ ve na nyi tuˬ cawˬ la ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te chi ve htaꞈ ngaˬ na nyi chehˇ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca ve k'oˆ ve chaw chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hk'oˆ paˇ awˬ hk'a biˇ awˬ lawn, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ sheˍ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve lehˬ, teˇ geh chehˇ leh zuhꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ ve chi chi aꞈ kehˉ leuˉ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyi kuˇ htaꞈ awˉ leh awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ te leh, shiˍ veu laˇ leh, Aˍdanˍ htaꞈ aꞈ piˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ moˍ k'u hk'aw ve awˬ moˍ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ k'oˆ leh, chi lehˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw yuˬ tawˆ taˍ pa taw yawˇ htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ Aˍdanˍ yaw ve tawˇ hkawˇ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ ve k'o, chaw G'uiˬsha te hpanˍ ve geh teˇ geh teˇ pawˆ tiˉ paˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve chi awˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, yaꞈ shi htaˇ k'oˆ hk'e le awˬ shawˍ chaw gaˇ leh teˇ geh zuhꞈ gaˇ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ kaꞈ te awˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ kehˬ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ teh jawˇ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 24, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1, 27, 28 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ leh hkanˍ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve, G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ a ve. Chi pa taw yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ awˬ na lo k'oˆ daꞈ ve heuˆ daꞈ ve oˇ teˇ hpaˍ leh a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Lehˬ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve hk'e le g'a maˇ heˆ. Lehˬ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ g'a maˇ heˆ. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ hk'a biˇ heuˆ ve hk'e le g'a maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ heuˆ tehꞈ teˇ geh chehˇ leh zuhꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Puiˉ taˍ naˉ lehˬ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ hk'a leh cawˬ leh yuˬ ceh laˇ ve, heuˆ daꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ paˇ laˬ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma paˇ laˬ le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ, chi htaꞈ pa taw hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma geh, yawˇ heuˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh chehˇ ve, oˇ ve chi g'a mawˬ ve. Chaw hk'aw lo g'a mawˬ teˇ maˬ chaw hpaˆ daꞈ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Yuˬ hpaˆ piˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ ve nehˉ tiˍ ve htaꞈ yuˬ baˬ piˇ-oˬ ve, maˇ nehˉ-oˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ nehˉ maˇ heˆ yuˬ baˬ piˇ-a ve, awˬ pa awˬ e geh chehˇ-a ve chi htaꞈ yuˬ tawˆ leh yawˇ hk'aw yawˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ leh yawˇ miˇ ma htaꞈ heuˆ leh teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, chaw hk'aw lo ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˇ laˬ chehˇ ve, awˬ maˉ muiˬ ve, awˬ hkuiˇ ma muiˬ ve, chi teˇ maˬ chi cawˇ laˇ k'oˆ ve chi na nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve law le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ e geh yuˬ hpaˇ leh yawˇ htaꞈ teˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ chehˇ leh awˬ maˉ muiˬ ve awˬ hkuiˇ ma muiˬ ve te leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te chehˇ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yaˍkoˆ kaꞈ chi hk'e maˇ teˇ chi awˬ hk'awꞈ muiˬ taˍ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ teˇ oˇ maˇ k'awꞈ muiˬ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ loˬ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh g'a daꞈ laˇ gaˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn chi lehˬ, ngaˬ hui maˇ heuˆ sheˍ htaˇ hk'e le awˬ pa awˬ e uˉ peunˍ leh yuˬ tiˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ la ve teˇ maˬ hpehꞈ la ve law tehꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ g'a ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ hpaˆ daꞈ leh awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ-e ve, ca k'awꞈ nehˉ daꞈ-e ve le, cleaving, cleaving k'o chaw ca nehˉ daꞈ-e ve, ca pawˇ daꞈ-e ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ awˬ pa awˬ e htaꞈ awˬ pa awˬ e geh yuˬ tawˆ la leh, oˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ ca k'awꞈ pawˇ daꞈ, ca k'awꞈ nehˉ daꞈ leh teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ leh heuˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ miˇ ma heuˆ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw haˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ naˉ. Chaw haˉ k'o, chaw haˉ k'awꞈ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'aw awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi teˇ hpaˍ chaw chi ve a maˇ nawˇ leh awˬ miˇ ma heuˆ kaꞈ lehˬ, chaw haˉ k'awꞈ te leh le, lehˇ g'a lehˇ g'a yaˇ miˇ haˉ maˆ ve cawˬ ve hk'e le, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ leh yawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ geh k'awꞈ nehˉ daꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, yawˇ a k'o chaw shu ca dawˇ cawˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ kiˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ shawˍ leh shu k'awꞈ dawˇ cawˇ la tuˬ k'awꞈ te chehˇ ve, hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ loˍ la ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yuˇ nehˬ lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ pa awˬ e lehˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ taˍ ve. Oˇ ve hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ pa taw yaˇ paˍ yaˇ bon yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw la ve. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ awˬ pa e k'awꞈ yuˬ hpaˇ leh, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ nehˉ leh oˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. K'o yuˇ nehˬ kaꞈ teˇ maˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma chi awˬ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha yuˬ ceh ve daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, lehˬ biˇ jaˇ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ heˆ, oˇ chi awˬ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ ve awˬ hkui, yehˬ k'a taˍ ve k'o tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e cawˬ ve. K'o yaꞈ nyi daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi htaˇ, chi ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ leh te k'ai tuˬ ve bon maˍ hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, taˆ tuˬ hawˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ caˉ daꞈ taˇ pawˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ g'euˆ lehˬ naˆ hoꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ chawˇ te daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw htaꞈ maˇ heuˆ cawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ceh tiˉ yawˇ ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve k'awꞈ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 12 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'o hk'a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ha lehˬ k'o heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ha lehˬ k'o, baˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, baˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui taˍ ve awˬ hpawˇ lehˬ maˇ yonˍ sheˍ kaꞈ, awˬ miˇ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ yonˍ htawˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ chi htaꞈ heuˆ pa taw awˬ miˇ ma chi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o leuˉ leh daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ ve awˬ miˇ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ a shu k'oˆ g'a le tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, choˬ kaˬ lo chaw yaˇ chaw chawˇ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, heuˆ daꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, hpehꞈ ve chi ve awˬ G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o heuˆ daꞈ g'a ve chaw G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ. Maˇ hkawˇ k'o a hkaw-anˬ dawˬ, a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Heuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Oˇ ve nawˬ miˇ ma Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, nawˬ hk'aˬ leh Hkriꞈ yaˇ, nawˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, chaw haˉ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, a hkaw-anˬ tiˉ k'o cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 7, 12, 16 hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ tiˉ k'o maˇ heˆ. Chi pa taw a hkaw-anˬ leh a loˍ, a hkaw-anˬ dawˬ neˇ a loˍ dawˬ, chi ve pehˬ g'a tuˬ chi loˍ la ve law. A hkaw-anˬ cawˬ ve pa taw heuˆ leh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw sheˆ k'ai ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve tiˉ k'o aˬ htoꞈ ma ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ heuˆ. Awˬ g'euˆ lehˬ awˬ g'euˆ hk'aw chehˇ ve chaw tiˉ awˬ chawˇ te cawˇ ve, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ ve, yonˍ ve leh maˇ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e te ca pawˇ daꞈ g'a-o. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ a ve law le. Awˬ pa yaˇ hpaˇ daꞈ ve teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ, awˬ g'euˆ leh naˆ hoꞈ k'oˆ chaw teˇ geh tiˉ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ g'a laˇ k'oˆ ve naˉ. Awˬ g'euˆ yuˬ laˬ k'o naˆ hoꞈ ve chaw mehˉ-oˬ ve aˬ. Chi pa taw ca pawˇ daꞈ maˇ g'a, maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ g'euˆ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ heuˆ daꞈ k'o, awˬ g'euˆ deˇ deˇ hpehꞈ leh chi awˬ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ yonˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ yaˇ ca heuˆ k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ a pa taw heuˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ tiˉ k'o maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw le. Yaꞈ nyi awˬ a hkaw-anˬ awˬ hk'aw lo maˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve a pa taw leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi awˬ le, a loˍ dawˬ, a loˍ awˬ hk'aw lo piˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ g'a k'ai k'oˆ ve chi g'a mawˬ pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve lehˬ, taˆ tuˬ hawˬ ve Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn peu teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ k'o, yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 21, 24 awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ, yehˬ k'a ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ k'oˆ ve chaw htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ k'oˆ chehˇ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ ve uˉ peunˍ ve a hkaw-anˬ leh kanˇ paˆ chi a shu geh cawˬ le. Awˬ hpawˇ geh cawˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma hkawˇ na ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ hkawˇ na ve, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma uˉ peunˍ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ uˉ peunˍ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ chaw teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ maˇ uiˍ. Chi pa taw yuˇ nehˬ hk'oˆ uiˍ paˍ chaw a shu le k'o, yuˇ nehˬ hk'oˆ uiˍ paˍ chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chaw yehˬ lonˉ nyiˇ htaiꞈ ve teˇ yehˬ te leh, awˬ bawehˇ hk'a biˇ te hpoˆ a ve, awˬ na kaꞈ bawehˇ teˇ teˇ, awˬ hawˉ kaꞈ bawehˇ teˇ teˇ. Chi pa taw teˇ nyi gaˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ geh laˬ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ piˇ ve, A Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ hk'a leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ, cawˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ htaiꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ bawehˇ chehˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh yawˇ ve, yawˇ awˬ hawˉ teˇ htaiꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ bawehˇ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ la leh ca shoꞈ shaꞈ la ve, ca kawˆ la ve, ha k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ na. Hk'a cawˇ naˍ maˇ maw maw teˇ g'awˬ daꞈ leh k'oˆ daꞈ htaˇ k'ai laˇ ve ceˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Chi pa taw mvuhˇ htiˇ la htaˇ, aˉ nyi haˉ ngaˬ geh neˇ haiˬ Saˍtanˍ laˬ leh ca shoꞈ shaꞈ la ve nawˬ maˇ kaˇ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ kaˇ ve neˬ k'oˆ ve, nawˬ maˇ ga laˇ law, nawˬ hk'a te maˇ laˬ ve le. Nawˬ ngaˬ nuˇ na mvuhˇ hpeuꞈ teˇ htaiꞈ ceh piˇ laˇ ve a k'o, e k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ htaiꞈ bawehˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve nawˬ chehˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ haˉ k'awꞈ laˬ ve ceˇ, yawˇ geh k'awꞈ laˬ ve, g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve, g'aˇ hteꞈ kawˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ na. Chi pa taw k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ g'a hk'a leh maˇ nawˇ maˇ hteh k'oˆ leh awˬ leh meuˇ htaˇ k'awꞈ k'oꞈ e laˇ ve, mvuhˇ shawˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, aˉ nyi haˉ k'awꞈ laˬ sheˍ k'oˆ ma k'oˆ ve, yawˇ nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ ceh ngaˬ piˇ laˇ ve, awˬ hawˉ ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve a k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o yaꞈ awˬ hawˉ kaꞈ ngaˬ ve bawehˇ kaꞈ awˬ kaꞈ awˬ nu ve bawehˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ nawˬ tiˉ chehˇ loˬ, nawˬ tiˉ uˉ peunˍ loˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ leh yawˇ taꞈ iˉ zaˍ htaˇ yehˬ miˉ ca k'awꞈ htawˆ la ve, yawˇ tawˆ e te teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˆ e law ceˇ. Tawˆ e leh ca nyi htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ chehˇ ve law k'o leh, neˇ Saˍtanˍ chi teˇ pawˆ tiˉ hpaw e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ve chehˇ kuiˬ lo teh ve le. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma le maˇ hkawˇ k'o hpeꞈ yaˇ sheˍ. Shaˉ hoꞈ ehˉ teh leh awˍ caˍ leh tuˉ taˇ kuiˬ ehˉ teh ve yehˬ hk'oˆ teˇ kaˬ kaˬ teh taˍ ve, oˇ hk'e te teh a leh yawˇ hui ve G'uiˬsha oˇ kaˬ lo chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw leh teˇ kaˬ kaˬ teh a leh oˇ ha ehˉ teh leh, suhˉ ve tiˇ teh leh caˇ tuˬ caˍ k'o, chi ve awˬ ngaˬ hui a Yeˍsuˆ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ laˇ maˇ heˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chi Yeˍsuˆ chehˇ tuˬ loˍ ve, yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aw chehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'o, yawˇ uˉ peunˍ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la kaꞈ, ngaˬ hui chi, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve ceˇ. Chi pa taw yehˬ k'a htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'oˆ ve chi pa taw, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chi ve kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, yehˬ k'a yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Yehˬ k'a yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ceh tiˉ caˉ daꞈ cawˇ ve, oˇ hk'e te caˉ daꞈ ve yehˬ k'a htaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve, ngaˬ awˬ pa ngaˬ hkawˇ na, ngaˬ awˬ e ngaˬ te caˍ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ cuˉ taw ve, ngaˬ k'awˇ ha pa hu a ve chi pa taw, ngaˬ hkawˇ na, ngaˬ hkawˇ maˇ na k'o ngaˬ cuˉ g'uiˬ tiˆ leh nawˬ hui htaꞈ hkeu a laˇ k'o nawˬ hui maˇ hpehꞈ paˇ mehˍ. Chi hk'e le ve yehˬ k'a maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma hkawˇ na ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ hkawˇ na ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e hkawˇ na ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawˇ na ve, oˇ ve k'oˆ chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a hpehꞈ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 4 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ taw Hkriꞈ yaˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ gaˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve, haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ tiˉ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a, awˬ miˇ ma tiˉ g'a lehꞈ ve yehˬ k'a, lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ pa awˬ e g'a kawˆ jehˇ ve yehˬ k'a htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ maˇ k'oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ yawˆ yan daꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e haꞈ leh awˬ pa awˬ e hkawˇ na ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuhˉ taˍ ve naˍ riˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˍ riˍ chi ve cawˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw lo awˬ hk'ehꞈ lehˉ awˬ hk'ehꞈ lehˉ ve hk'a biˇ cawˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ cawˇ ve mehˬ. Teˇ g'aˇ chaw hpawˇ cawˇ k'o teˇ g'aˇ chaw hpawˇ cawˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ oˇ hpawˇ hk'e te cawˇ k'ai ve, cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ chi cawˇ chehˇ a ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Naˍ riˍ chi maˇ suh leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'ai g'a ve yoˬ. Cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ le, yawˇ hui chi hawˍ daꞈ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ e te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi hawˍ daꞈ chehˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ chehˇ ve pa taw chi daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a yoˬ k'oˆ ve le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, yehˬ k'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve yehˬ k'a, k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a, chi teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ ve yehˬ k'a, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shi tawˇ hkawˇ maˍ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ lawn a poˍ hk'ai maˍ ve, yehˬ k'a g'uiˬ g'a bon lawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve, chi hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve yehˬ k'a htaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Bon yehˬ k'ai k'o, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'ai ve yehˬ k'a chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ maˇ k'oˆ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi awˬ pa kaꞈ awˬ e, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ bon maˍ ve hkawꞈ ka naˉ le, hkawꞈ te leh k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ ve k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ i htaˇ kaꞈ maˍ piˇ k'oˆ leh maˍ piˇ ve uiˍ la k'o, maˍ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon g'a tuˬ le. Yawˇshuˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh yawˇ suh te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ liꞈ 24:15 awˬ hk'aw lo, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh chaw kaˬ lo chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'o, yawˇ huiˉ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'a suhˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ laˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ k'a hk'aw maˍ piˇ chehˇ ve htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'e te maˍ piˇ pa taw, yehˬ k'a hk'aw aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leuˉ leh k'awꞈ na g'a daꞈ la ve yoˬ. K'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ leuˉ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpawˇ pyaˍ mvuhˇ k'oˆ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ hawꞈ daꞈ ve, mehˆ k'o yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ la. Awˬ hk'oˆ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve awˬ bon chi yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ la ve, yonˍ ve k'oˆ ve chi leuˉ leh k'awꞈ maˇ la leh, G'uiˬsha a loˍ k'oˆ ve chi yawˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a chi teˇ maˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la g'a ve yoˬ, hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yehˬ k'a k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ yehˬ k'a k'oˆ leh G'uiˬsha yuˬ ceh ve, G'uiˬsha te pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chaw taˆ tuˬ hawꞈ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve yehˬ k'a htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve hk'e le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve yoˬ ce. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui online hk'oˆ lo kaꞈ tawˆ a ve cawˬ ve, le shaˍ laꞈ yehˇ mi tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ tawˆ a ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ 10 maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ awˬ hpawˇ ngaˬ awˬ miˇ ma peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ cawˬ teˇ maˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ awˬ hpawˇ ngaˬ awˬ miˇ ma peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hpawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ miˇ ma maˇ g'a cawˬ piˇ. Cawˬ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi teˇ maˬ yaꞈ nyi paw sha leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa ve awˬ kaˍ lo yehˬ k'a laiˉ maˬ luˬ k'ai chehˇ ve chaw kaw lo laˬ ve. Chi pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ ngaˬ ve awˬ miˇ ma peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Nyi ma teˇ maˬ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo maˇ g'a teh k'oˆ ve teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ le. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ chehˇ ve, awˬ hpawˇ chehˇ kuiˬ, awˬ miˇ ma chehˇ kuiˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceh g'a chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ G'uiˬsha aꞈ kehˉ k'awꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma uiˍ ve, awˬ hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ eh maˇ gaˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ na ve, awˬ miˇ ma k'oˆ a laˇ k'o G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ na ve, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ aꞈ kehˉ yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha g'a uiˍ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ k'o, nawˬ hkawˇ ngaˬ na maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a hawˍ-e te-a. Chi hk'e g'a k'oˆ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a uiˍ piˇ tuˬ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ maˇ g'a taˍ nehˬ, maˇ g'a taˍ pehˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hk'e maˇ shiˍ shehˍ, nawˬ hk'e maˇ puiˉ puiˉ-ehˍ, nawˬ hk'e maˇ cehˬ cehˬ, nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma k'oˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Hpuiˇ paˍ naˉ-oˬ, hpuiˇ ma k'oˆ, hpuiˇ yaˇ vaꞈ yaˇ-oˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hpuiˇ paˍ naˉ hpuiˇ ma k'oˆ, hpuiˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaꞈ k'oˆ ve chaw, maˇ g'a taˍ pehˆ daꞈ, maˇ g'a taˍ nehˬ daꞈ, maˇ g'a shawˍ baˬ daꞈ, maˇ g'a fuiˍ baˬ daꞈ, awˬ lawn k'o teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ naˬ k'o awˬ miˇ ma kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o awˬ miˇ ma g'a, awˬ miˇ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tuˬ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ve paw nyi cawˇ k'o, paw nyi laꞈ shawˍ piˇ ve, paw nyi te piˇ ve leh, nyiˇ g'aˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve yehˬ k'a taˍ biˇ ve awˬ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve le, teˇ geh ha lehˬ ha k'a teˇ kaˬ kaˬ ca caˇ-e ve ca dawˬ-e ve, chi ve teˇ maˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ceˇ. Neˬ maˇ laˇ hoˍ yaˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ te, shu mvuhˇ shu miˬ chaw teˇ hpaˍ k'o te ve, a shu yawˇ awˬ hpawˇ ve paw nyi shiˍ-aw laˇ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma ve paw nyi shiˍ-aw laˇ. Ngaˬ hteˇ k'oˆ ve ngaˬ miˇ ma ve paw nyi ngaˬ maˇ shiˍ. Yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ maˇ shiˍ. Yawˇ maˇ shiˍ ve kaꞈ awˬ pa awˬ e g'aꞈ hteˇ maˇ k'oˆ piˇ g'a pa taw, ngaˬ paw nyi teˇ ngaˬ hk'a leh shiˍ ve naˉ, ngaˬ pa ngaˬ e le shiˍ ve pa taw hk'a leh bvuhꞈ laˇ ve pa taw, chi pa taw a shu yawˇ awˬ hpawˇ ve paw nyi, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma ve paw nyi, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ daꞈ ve awˬ nyi, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˆ leh chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ ca hpaˆ-e g'a, yeˬ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'aw leh awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yan leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw nyiˇ g'aˇ teˇ geh g'a maˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, heuˆ daꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ kaꞈ k'o, nyiˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e cawˬ la ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve leh haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh muiˬ caˇ paˍ, chaw yaˇ ve awˬ htaiˍ nyi htaˇ peu daꞈ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nehˬ heuˆ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ pa nawˬ e nyiˇ hpawˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma mvuh leh hk'aˬ ma chi g'a yaꞈ piˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Neˬ maˇ laˇ hoˍ ceh, ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi-oˬ k'oˆ ve, maˇ chaw k'o, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Neˬ maˇ laˇ hoˍ chi aˬ puˍ a pi k'oˆ ve chi ngaˬ pfuhˍ chi ngaˬ pi chi laˇ hoˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ leh, maˇ chaw k'oˆ ve a hpeꞈ a meˍ tiˉ kuˬ ve yoˬ, awˬ pa awˬ e tiˉ kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ miˇ paˇ chehˇ k'o, awˬ pa ve awˬ pa awˬ e kuˬ ve, awˬ hk'aˇ paˇ chehˇ leh kaꞈ, ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi-oˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Chaw maˇ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve, g'a yawˆ yan ve, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'e g'a shawˍ ve, hk'a lehˬ g'a caˍ g'a taw piˇ ve, hk'a lehˬ g'a haꞈ shaˉ piˇ ve, hk'a lehˬ g'a nyi piˇ ve, hk'a lehˬ g'a ga piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nyiˇ g'aˇ g'aˇ geh paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi htaꞈ chi nawˬ yaˇ chi ngaˬ yaˇ k'oˆ leh fuiˍ pehˍ leh maˍ ve maˇ g'a te. Teˇ geh geh teˇ geh nyi ma teˇ geh g'a maˍ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo chi teˇ maˬ ပြဿနာ cawˬ jaˇ ve, haˍ kuiˬ cawˬ jaˇ ve, awˬ pa awˬ hk'aw leh awˬ yaˇ maˍ k'o, awˬ e awˬ hk'aw leh ngaˬ yaˇ taˇ k'oˆ. Awˬ e awˬ hk'aw leh awˬ yaˇ maˍ k'o, awˬ pa chi yaˇ paˍ ha k'ehꞈ nawˬ e hkawˇ taˇ na. Awˬ paˉ poˬ leh awˬ paˉ poˬ leh yaˇ htaꞈ hk'a te maˍ ve pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nyi ma uiˍ leh g'aˇ hteꞈ maˍ haꞈ sheˆ haꞈ la ve k'oˆ chi, G'uiˬsha maˇ chaˇ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceh tiˉ chaˇ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ hui ve yaˇ maˍ htaˇ awˬ paˉ taˇ pawˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˆ awˬ paˉ pawˬ ve, Iˉcaˆ k'o Iˉsawˇ aꞈ haꞈ ve, Reˍbeˍkaˆ k'o Yaˍkoˆ aꞈ haꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ leh tiˇ pehˍ daꞈ ngawˇ ngawˇ hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a maˍ ve yoˬ. Awˬ paˉ maˇ g'a pawˬ. Awˬ paˉ pawˬ k'o, a shu pawˬ k'o chi mehˆ g'uiˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. A shu pawˬ k'o chi ve hpu shi mawˇ jeˬ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ awˬ miˇ lehˬ, nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ g'a haꞈ ve hk'e le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ geh nyi ma hk'a shuˍ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a maˍ piˇ ve chi ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le k'o, nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ leh mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ ce. Chi ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, a yehˬ maˇ uiˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ g'a teˇ geh teˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hpu shi ca sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ponˬ ve leh awˬ nu k'ai laˇ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ laˇ-oˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ mvuhˇ hk'a htiˇ te ve, oˇ hk'e hpu leuˉ leh k'awꞈ g'a ve, yaˇ miˇ ma k'o taˇ vaˇ te ve, chi pa taw yaˇ miˇ ma chaw taˇ vaˇ kanˉ te k'ai htaˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ hawˉ hk'aw zaꞈ ve, awˬ miˇ ma k'awꞈ k'awꞈ la leh taˇ, awˬ hpawˇ chaw taˇ hkuiˇ kanˉ k'awꞈ te htaˇ kaꞈ awˬ miˇ ma ceh teˇ g'aˇ hk'aw chehˇ ve, shu mvuhˇmiˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kanˉ te ve oˇ kaˬ lo chehˇ ve, oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw geh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh awˬ paˇ neˇ la htaˇ, aˉ hk'aw ve teˇ g'aˇ leuˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˉ hk'aw maˇ chehˇ, awˬ hpawˇ maˇ chehˇ, awˬ hpawˇ kanˉ te k'ai awˬ lawn. Chi pa taw awˬ hpawˇ maˇ chehˇ pa taw leh hk'a leh yawˇ awˬ paˇ neˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ daꞈ ve maˇ la ve naꞈ uˉ te k'ai htaˇ, yaˇ miˇ ma kaꞈ le chaw haˉ maˆ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ maˆ tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw, kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, leh awˬ yanˇ yuˬ-a leh maˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ naˆ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ k'a maˇ yeˬ leh yehˬ k'a hpaˇ-e ve chi, yaꞈ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn, g'aˇ hteꞈ paw sha la k'o hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ nyiˇ g'aˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ hk'e le, teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ shaiˍ shaiˍ lo teˇ geh ca mawˬ daꞈ leh, naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ ve, awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve, tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ leh taˍ uiˍ leh chiˇ mvuh daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ te ve kanˉ daꞈ ve k'o, daꞈ ve chi ve htaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ leh chiˇ mvuh ve. Oˇ ve hk'a yaˇ miˇ ma te ve kanˉ chi daꞈ ve k'o, awˬ pa awˬ hpawˇ kaꞈ chi ve g'aꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve. Lehˬ tawˇ paˉ teˇ nyi maˇ laˇ huˍ ve yehˬ k'a hk'aw lo, yehˬ k'a hk'aw vaꞈ hu ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ ve yaˇ miˇ ma tiˉ te ve law, vaꞈ awˬ hpeuˆ ve yaˇ miˇ ma tiˉ, vaꞈ awˬ caˍ ve yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ yawˇ maˇ caˉ daꞈ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ chi ve k'awꞈ uiˍ leh k'awꞈ hawˇ leh k'awꞈ hu uiˍ-a leh k'awꞈ dawˇ-a ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a awˬ pon hpu hk'a biˇ cawˬ la ve law. Chi pa taw vaꞈ hu ve kanˉ chi awˬ, ngaˬ kaꞈ miˇ ma geh awˬ g'aˇ piˇ cawˇ law le. Aˉ paw ca taˆ-e ve, pehˇ shiˍ ca hpeuˆ ve, vaꞈ awˬ g'a ce te caˍ piˇ g'a ga piˇ ve, awˬ miˇ ma kanˉ g'a ga piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ htaꞈ ma te taˇ kaꞈ te ve, hpu shi ca ve lehˬ, awˉ k'aꞈ nuˇ vuiˬ hawˇ ve, chi ve htaꞈ te chehˇ ve pa taw, chi ve pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a g'a caˇ dawˬ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ geh g'a ga ve, awˬ hpawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma geh g'a ga ve, chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te htehˇ yehˬ k'a teˇ maˬ chi yaꞈ cuˬ tcuh htaˇ leh hk'aˬ hpawˇ kaꞈ maˇ hehnˇ leh hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi suhˍ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ nyi ma maˇ sha kuiˬ cawˬ leh haˍ kuiˬ cawˬ la k'o, tawˇ maˇ yaw daꞈ leh vaꞈ guˬ te daꞈ ve taˇ te k'oˆ ve. Awˬ hpawˇ miˇ ma vaꞈ guˬ te laˇ k'o, tawˇ maˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ maˇ yaw daꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ tawˇ maˇ yaw ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ-a ve pa taw, nawˬ nyi ma maˇ sha leh vaꞈ guˬ te leh tawˇ maˇ yaw gaˇ kaꞈ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw gaˇ sheˍ, nawˬ taꞈ iˉ chehˇ-a, ngaˬ taˇ shuˍ shaꞈ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ k'o, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ tuˬ loˍ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, tawˇ maˇ yaw ve te chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ naˍ maˇ shiˍ, awˬ hpawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ naˍ maˇ shiˍ, awˬ miˇ ma aˬ htoꞈ ma loˍ tzuhˇ daꞈ leh vaꞈ guˬ te daꞈ ve chaw, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ ve awˬ lawn pa taw tawˇ maˇ yaw daꞈ leh vaꞈ guˬ te daꞈ leh le, teˇ shiˉ teˇ ha pa taˇ te. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn teˇ geh k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve chi hiˉ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˍ lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ geh Liꞈ hpu g'aw leh teˇ geh bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ kaꞈ te maˇ g'a hehˉ, ngaˬ hui kaꞈ te maˇ g'a. Yawˇ teˇ pawˆ g'aw k'o ngaˬ teˇ pawˆ g'aw ve, yawˇ teˇ pawˆ lawˬ k'o ngaˬ teˇ pawˆ lawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpehꞈ g'a k'o, chi awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh Liꞈ hpu teˇ geh g'aw, teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu teˇ dawˇ g'aw peuˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi a neˇ se hkawꞈ a, a wa deˇ brehˆ hk'aw lo k'oˆ a ve chi a, teˇ geh g'aw k'o, awˬ hpawˇ g'aw k'o awˬ miˇ ma na, awˬ miˇ ma g'aw awˬ hpawˇ na, peuˬ k'o teˇ geh bon lawˬ ve te k'o, maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ laˇ k'o maˇ heˆ, te g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw ve, bon teˇ geh lawˬ ve te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ te. Maˇ te ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le maˇ g'a. Chi pa taw, coˇ caˇ leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh Liꞈ hpu g'aw leh teˇ geh bon lawˬ ve chi kaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ. Awˬ leh meuˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh bon yehˬ k'ai. Awˬ hpawˇ miˇ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ geh bon yehˬ k'ai k'o, yaꞈ puiˉ k'o, lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ cawˬ naˉ, mehˇchawˇma maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ geh bon yehˬ k'ai k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˇ ceh lonˉ teˇ geh shiˍ laˬ-oˬ. Na juˬ pa na juˬ e kaꞈ shiˍ laˬ chehˇ-aw. Lehˬ dehˉ neˬ pa kaꞈ shiˍ laˬ-aw law. Shaˍ teˇ htuˇ uˇ teˇ ca kaꞈ shiˍ laˬ chehˇ-aw. Awˬ kaꞈ awˬ nu, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ paˍ tehꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma taw maˇ shiˍ laˬ ve le. Awˬ ngaˬ hui a puˍ uˉ caˬ htawˇ teˇ ca kaꞈ shiˍ laˬ law naˉ. K'o awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh teˇ geh bon yehˬ shiˍ daꞈ k'ai tuˬ ve chi, awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na bon yehˬ k'ai yoˬ k'o, nawˬ awˬ lawˉ k'ai ngaˬ maˇ k'ai ngaˬ hk'aw chehˇ laˇ maˇ heˆ. Bon yehˬ k'ai k'o hkeuꞈ mehˇ htaꞈ hkeuꞈ awˬ bawˇ hkeuꞈ lawˇ pfuhˍ teˇ geh k'ai k'o leh, lehˬ shiˍ daꞈ k'ai ve. Chi ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ hpehꞈ ve, chi ve 10 hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ luˬ-e, maˇ paˆ-e, chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve kaꞈ le ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. Chi taw G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon oˇ ve hk'aw laˬ ve le k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve. Chi taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve 10 hkawˇ chi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon na yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ tiˉ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htawˇ a leh nawˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ shu aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ nehˉ a leh, awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ ve k'o, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a lehˬ na g'a taꞈ. G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ ve law, hawˉ hk'aˆ te hpanˍ, yaˇ miˇ te hpanˍ ve pa taw, chaw ceuˬ maˇ shuˍ, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve maˇ k'oˆ, heuˆ daꞈ ve awˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ceh tiˉ heuˆ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'o awˬ g'euˆ htaꞈ ceh tiˉ pawˇ daꞈ tcuh gaˇ ve chi awˬ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. A hkaw-anˬ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yehˬ k'a laiˉ maˬ laiˉ maˬ lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh heuˆ daꞈ leh laiˉ ceuˬ hpehꞈ chehˇ htawˇ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma hk'a biˇ heuˆ ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ hk'a biˇ heuˆ ve, maˇ hpehꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a hkaw-anˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ laˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ. Awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te tuˬ, awˬ suhˍ haw leh teˇ geh nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ htaˇ, hk'a dehꞈ te hpanˍ leh hk'a dehꞈ yuˬ ceh leh, hpoˇ la maˇ la piˇ-oˆ, biˇ la zuhˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa e geh leh kaꞈ tawˆ la leh, yuˇ nehˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yuˇ nehˬ geh lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ paw la ve chi lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, heuˆ daꞈ ve G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve lehˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve lehˬ, yonˍ ve chaw chaweh chaweh ceh heuˆ daꞈ ve, taˆ tuˬ hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yehˬ k'a leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a, chi teˇ hpaˍ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ taˍ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ na yuˬ cawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˍ ve, na yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve yanˇ hk'aw gaˬ la leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca na ca henˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.